Ubaba uthi kimi, uyabona mntanami, ubongcwaba lapho, bhala lapho ukuthi lapha iyawulala khona mzukwana bhala. Ngabe ngiyabhala-ke ngamatshe ngapela. Uthi uyabona ungangcwabi ngebhokisi, uyawami ungilande noma ngifelaphi, ungilande ungilete lapha, kodwa inhliziyo yami uyikhiphe uyishiye kuleyo ndawo, ngoba bengithanda bonke abantu lapho engihlale kubo eyabo leyo nhliziyo. Lo mzimba wami kodwa uzowubeka lapho uma sengilele esineni, ngiyawumila, ngiyawuba ney'mpande, ngiyawumila njengomuthi. Ungawufaki usemende phansi, ungaqongi, ungalingi ungikhonkele, ungibeke ngenhlabathini, ngoba uma lezi mpande seziphuma ngeke zingene kusemende. Ngiyawumila kube umuthi omkhulu, kodwa awuyikubona wena, kodwa ngiyawumboza wonke umuzi wasephakama.